Peb txug ntawm tus dlej tus choj, puab tas yog dlej lab, tab sis mas tsis yog tus dlej lab dlej ntsuab kuv pom nyab. Tim no peb tsuas paub has tas qhov no yog dlej lab, yawg qha li ntawd xwb. Peb lug puag tom dab tsi, tom Huam Phaj Xuv lug na. Huam Phaj Xuv lug ces peb yuav mus rau Lais Caus, yuav mus rau Xa Pas, mus rau Npias Nploog Fum. Sab pem no ces muaj yog ib lub zog Hmoob, ib lub zog Hmoob ho rov sab pem no los muaj zog Hmoob, ho mus ntawm no ib mus, txuj no ib mus rau pem los yeej pum ciam teb Suav hab Nyab Laj. No ces nyob ze ze ciam teb Suav hab Nyab Laj lawm. Pem roob pem tej no los yeej muaj zog Hmoob nyob. Teb chaws no muaj toj roob hauv pes no tam sim nom tswv Nyab Laj. Bên Mỹ không có loại này đâu, chỉ có Việt Nam mới có thôi. Chỉ có Việt Nam mới có, bên Donald Trump không có đâu. Không có, bên không có. Bên Mỹ không đi cái kia đâu, mà đi cái này thôi. Đồ này là đồ Việt Nam chính gốc ấy. Người Mỹ không có cái này đâu. Ông giơ tay lên để ông quay. Nhất là thời ông Donald Trump nó không có cái này. Tsis paub. Người Mỹ mà trông bình thường thì giống nhỉ? Người Mỹ mà trông bình thường không to mấy nhỉ? Ông là Mông à? Ông Mông ở đâu? Thế này đi này đưa được khám. Hả? Cháu đi này đưa được khám. Hả? Được, ngày 1 triệu thôi. Mông Lào. Mông Lào à? Mông Lào, Mông Tô Chỉ. Tus tas na, ces No mus tus no choj sab sab, tus choj no sab sab li. Koj tas lub zos tus choj dab tsi? Choj Kaub Paij. Choj Kaub Paij. Tim Hmoob lub zog. Lub zog Tsim Meej. Puab lub dam no ntawd, puab chaw taus dlej. Cement, cement. Dầu thầu. Dầu thầu cement, cement. Yog nuav rov muaj tej lub dlawm tsis muaj tuab neeg nyob ces pais tom tej ua tsuj thaij dluab ces ntawm ntug kev xwb los puas. Saum roob ntuj, ntsoog loj teb chaws. Yog nyob no ib plag, ntsuag kwv tij Hmoob tham ib plag tso, yog peb muaj sij hawm na. Yog. Khwv kawg li lauj. Tuaj muag zaub. Me nyuam los tseem ua, thiab tseem muag zaub. Txoj tus kwv txiv ne? Muag zog lawm. Zog lawm. Cov no koj li los? Peb nyob pem no, Naj Muas tau peb cov yawm cov puv, peb tas no luag los. Nej yog Hmoob Yaj los? Xeem Yaj. Kuv yog xeem Xyooj, kuv tus yawg yog xeem Yaj. Peb yog xeem Yaj xwb mas. Kuv tus yawg yog xeem Yaj os. Thaum ntxuv luag tas yog puab tsis yog ib phwj na mas taj nyiam tswv nyiam tej nyiam chaw ntau ntau ces koj nyob hab kuv nyob hab nab ces ib txhab yog ib xeem lawm na. Yog mas. Cov no nej muag ib lub tsawg? Dib los? Cov no nej muag li cas? Kuv tsis yuav, kuv lam nug xwb os. Kuv lam nug xwb. Kuv xav nrog koj tsom ne, peb coj mus saib na. Laus laus tsis mus. Laus laus, txhob txwm tsom cov laus laus coj mus saib. Cov ko yog mej hu li cas? Qos taum. Cov no qos taum. Cov no qos no no ne hu li cas? Cov no nej hu tauj ntug. Cov no yog qos taum. Cov ntawd ne? Lwg. Cov ko yog qhav. Cov no peb hu qos mab soo. Yog qos taum. Qhov peb yeej hu qhav. Lub peb nce hu tuaj. Hmoob zej Hmoob zog nyob tid. Muaj qhov yim vaub nyob huv nuav hab. Ua tab peb ntaus thaum nyob huv ne, tab peb yuav khaum ntawd ne, peb nce huv tuaj xwb os ntuj. Lub zog Xim Meej, Xim Meej, Xim Meej. Lub cov tsev kawm ntawv los cov tsev ua hauj lwm nyob nram no. Teb chaws no ab au es pum tsis tshua zoo. Tej Hmoob tej laj tej teb. Tsev kawm xov xwm, TV, internet. ib lub nroog luj kawg li, nce huv. Tab sis mas xyov puas muaj 1 mais dlaav ho, ntshe kawg 1 mais ntev xwb os. Saib saib rau saum tej roob no nyob tag nrho saum tej no. Tsheb tseem lug puas saum u ho nws. Peb yuav nce no rau peb roob pem no, nce no rau saum u lawm. Xyov ntshe yuav moog no rau saum u los tsis paub li lauj. Teb chaws no mas tsis txawj noj qaub, puab noj tab sis tsis txawj tua. Peb lug haus kas fes ntawm ib lub lab no, Nom Yaj. Cov no yog txiv maj noj na, txiv maj noj. Qhov no yog hom tawv ntsuab tab sis plawv lab ploog zaj ntsuv hab. Peb teb chaws mas muaj cov me av zog no tab sis mas thaum sav no mas dlub ncab li, lub plawv lab ploog no. Cov no tawv tawv. No tsis qab ntxag xwb. Lub tsev no yog pog lub tsev na, hnub no peb tuaj txug pog lub tsev. Pog puab tseem tab tom ua vaj ua tsev hab. Ub, tus pog nyob tom no ne. Tuaj. Nyob zoo, peb pum pum koj, pum pum koj, peb ho tuaj ncaj tas lug saib koj ib plag na. Yuav ua li cas no? Ua lub tsev no ntxiv los? Ua tsev mov. Tsev mov. Mej lub tshawj nyob ze no. Pog lub tsev, yuav mus nrug pog tham ces yuav tau hle khau rau, hle khau rau mas ub tsev zoo heev, ci nplag xwb nej tsis ua tuab zoo ces nplog toj. Pum pum koj, huv koj thooj YouTube, peb tuaj mus ncig teb chaws lug ncaaj no ces ua li Meskas hais stop npais ntawd lug saib koj ib muag, zoo sab ntsib koj. Zoo sab ntsib koj. Lug txug ntawm no ces nrug kuv nyob, peb ua mov noj meb mam mus txug tom npab hav zoov. Sab nraud zoo no, pov tsev, ces peb mus tom. Lug pum npuam mej ib muag xwb ces twb zoo sab tsis tas noj ib pluag mov los yog dab tsi li os, luag pum kag mej, luag pum tas mej nyob li cas mej tej vaj tej tsev li no ces pum kag mej lawm ces zoo sab lawm es txhob nyog sab tas yuav tau ua ib qho mov peb noj. Peb los noj ke hab ces peb Poj niam twb sib khwv noj, tu yus siab no xwb. Lub tsiab mus li no xwb. Twb tsis paub qoj thiab. Yog yus tsuas qoj tas yus txoj kev kho siab yog. Ywg, sawv daws nyob no kuv ua mov peb noj, yog ua mov peb noj. Peb nyuam qhuav noj, peb nyuam qhuav noj ntag. Ces pom lawv lub vij ham nyob no, lub tuam tsev nyob no na. Pom lawv lub tuam tsev. Ub, puas muaj chaw ntaus, ntaus ua ncaws ko taub, ntaus npas. Nyob ntawm, pom puag lub tuam tsev. Nyob zoo. Xib fwb los? Koj hu cas? Loos no los? Ces lub koj nyob tsev no? Lub tsev lub no. Kuv yog tej thaum tuaj neeg coob zog xwb, yog plaub leeg xwb ces thiaj lub yaum lawm. Ua tsaug xib fwb. Peb los haus su me ntsis ntawm xib fwb Pov lawv lub zog. Koj yog xeem Hmoob? Hmoob Hawj los? Mej ua laib lub tuam tsev zoo kawg hab. Yeej kos mej, peb tias ua peb nyob teb chaws vam meej tab sis peb twb tsis muaj peev xwm ua tau ib lub tuam tsev li mej ua no na. Ntev na, 20 xyoo, dab 10 xyoo na, twb tsis tau muaj nyaj, twb tsis tau khu txhua qhov kom zoo nkauj.